Lugupeetavad, eetilised probleemid tekivad inimestel alatasa, kõigil regulatsioonitasanditel, nii riigis, organisatsioonis, igas maakonnas, igas kohalikus maavalitsuses, igas perekonnas. Ja keegi ei saa kunagi öelda, et ohte kõlbeliste küsimuste käsitlemisel neil ei ole, et need on kõik lahendatud, et siin kõik laabub väga laitmatult. On alati, mille üle mõelda ja on, mille pärast muretseda. Täna alustame üsna pikka ja põhjalikku, suhteliselt meie tingimustes põhjalikku arutlust selle üle, kuidas ennast kaitsta mitmesuguste selliste mõtteliste avalduste eest, mis võivad eksitada, mis võivad mõtte kallutada vääras suunas, peita tegelikud põhjused, peita võimalikud tagajärjed, peita need ohud, mis kaasnevad väärate mõttekonstruktsioonidega. Seda tehnikat, mida inimesed kasutavad tõe määnamiseks ja ebaõigete mõtete õigustamiseks ja levitamiseks ja niimoodi sisse sokutamiseks, et paljud ei märkagi, nimetatakse demagoogiaks. Algselt oli sellel sõnal vanas kreekas sootuks teine tähendus. Demos rahvas, gogos õpetamine, rahva õpetamine oligi siis demagoogia ja demagoogid olid need rahva õpetajad. Tänapäeval on selle mõiste tähendus kõvasti muutunud ja tähendab nii siis kordan tõe väänamise tehnikat. Läinud sajand oli rikas demagoogide poolt, ütleme siis eriti rikas. Siin olid niisugused demagoogid, kes saavutasid miljonit inimeste hullutamisel silmapaistvaid tulemusi ja et fasism ja kommunism ja kõik, mis siin on üle elatud ja mis on toonud kaasa kümnete miljonite inimeste hukkumisi, mis kümnete sadade miljonite, on jätnud meile siiski ka niisuguse pärandi, mis lubab tänapäeval öelda, et inimesed olge valvsad. Demagoogiat on vaja tunda, mitte selleks, et ise demagoogitseda, vaid selleks, et ennast ja teisi inimesi kaitsta demagoogide rünnakute eest. Me vaatame allpool 100 demagoogia võtet läbi. Tõsi, suurusjärk on õige, aga neid võtteid on tegelikult natuke rohkem. Me ei saa kuidagi öelda, et üks võtte on nüüd tähtsam kui teine, ehkki nende esinemissagedus on erinev. Mõnda võtet kasutatakse aru harva, teine on ristipõiki kogu aeg kasutusel. Iga võte on omamoodi keeruline, igasse võttes tasub süveneda ja see on tõen soovitada, et kui te nüüd hakkate kuulama, kaasa mõtlema, siis aegajalt tuleks otstarbekas seisma panna arutlus ja teha omale märkmeid, otsida näiteid, lisada nüansse ja töötada enda jaoks läbi, tuginedes oma isiklikule elukogemusele ja kõigil on ju tähelepanekuid elust ja nendest demagoogiavõtetest, mida siin ja seal on keegi rakendanud. Autor ei pretendeeri sellele, et esitada täiuslik ülevaade. Ma arvan, et seda ei olegi kuskil. Sest kogu aeg leiutatakse heast demagoogia võtteid juurde. Ja see loend, mis edaspidi siin esitatakse, on ju tasapisi kokku otsitud ligi poole sajandi vältel ja on niisugune kokkuvõte pikast otsingust.
Aga see üldse ei tähenda, et neid otsinguid ei pea jätkama. Seda on kõike, mida me siin käsitleme, on vaja täiendada pidevalt ja teha kas või endale mingi kartoteek, vahetult enda ümber olevate inimeste lemmikvõtete kohta ja mitmel muul viisil ennast nüüd tasemel hoida. Demagoogia ja demokraatia on väga tihedalt seotud. Igasugused asjamehed, ükskõik kui kõrgel ametipostil keegi ei oleks, ei ole normaalseks peetaval juhul mitte need, keda tuleks teenida, vaid need, kes teenivad oma rahvast. Demokraatia on rahvavõim ja ka põhiseaduse järgi, Eesti Vabariigi põhiseaduse järgi on just rahvas kõrgema võimukandja. Järelikult on rahval mitte enda õigus, vaid ka lausa kohustus jälgida, et rahvas oleks suuteline, tahaks, oskaks, jõuaks, julgeks kaitsta oma põhiseaduslikku õigust. Ja see ongi põhiõigus, tänu millele saab riik kujuneda demokraatlikuks riigiks. Demagoogia parajasti lõhub seda võimet teha häid otsuseid. Otsused ei saa rumalad olla. Rumalad on sel juhul otsustajad. Otsus on lihtsalt halb, vale. Kui see ei võimalda saavutada neid tulemusi, mis on kooskõlas rahva ootustega, ideaalidega, aadetega ja ei vii vajaduste rahuldamisele ning ei taga võimalike ohtude ennetamist. Iga otsus võib olla ohtlik, kui sellega kaasnevad protsessid, mis lõhuvad rahva ühtsust, rahva võimekust, rahva oskusi ette näha ja ära tunda võimalike ohte. Niisiis, demagoogia ja demokraatia on ühe asja kaks otsa või on üksed lähedalt seotud tahud ühiskonnas. Ja demokraatlik ühiskond saab tekkida ainult juhul, kui inimesed on küllalt kompetentsed, asjatundlikud, ütleme ilust emakeeles. Kui nad suudavad, julgevad, tahavad oma mõtet sõnastada, avalikult välja öelda ja kaitsta. Ning niisiis on küllalt haritud selleks, et aru saada, mis toimub. On küllalt informeeritud sellest, et ette näha ja ära tunda ning küllalt kogenud samuti. Jutt ei ole haridusest või haritud olekust, informatsioonist või informeeritud olekust ja ka kogemustest ja kogetust. Jutt on hariduse, informatsiooni ja kogemuse ühtsusest. Need kolm asja, ma panen sõrmed natuke naljakalt niimoodi, kolm mõõdet tekib, eks ole. Haritus, informeeritus, kogemus, aga see, mis väärtuses kujuneb, on nende kolme asja ühtsus. Rääkida saame kolmest eraldi, aga vaja on saavutada nende koostoimet. Siis on hästi. Ja sel juhul tunneb inimene oma veaga ise ära igasugused demagoogia võtted ja demagoogid. Me võime siin ju loengus käsitleda neid võtteid kõiki ja puha. Ja inimene teab neid, kujutame ette, et teab. Kujutame ette, et saab aru ka. Aga kui ta oma peaga ise ei suuda neid samu asju genereerida, kui ta ei saa ise oma peaga aru, miks need tekisid, miks just nimelt seda võtet kasutatakse, milleni see välja viia ja nii edasi, kui ei teki arengutaset, mis võimaldaks ise seisvalt orienteeruda nendes asjas, ühiskondlikus regulatsioonis ja kõikises nendes nüansides. Sel juhul on ikkagi tulemus suhteliselt tagasihoidlik.
Ma ei ütle, et teadmisest kasu ei ole. On küll, aga sellest ei piisa. See on vajalik, aga mitte küllaldane. Demagoogia võtteid me jagame siin kursuses kolme ossa. Esimeses osas käsitleme neid võtteid, mida võiks kutsuda üldvõteteks. Teises osas käsitleme neid, mida ülemused rakendavad alluvate vastu. Ja kolmandas, mida alluvad rakendavad ülemuste vastu, võib-olla ka vastupidi, mis vahet ei ole, ükskõik. Tähtis on, et me neid kuidagi liigitaksime ja saaksime aru, mis millal domineerib, miks ühte või teist võtet üldse kasutatakse, kes keda keerata soovib. Juhul kui neid võtteid tuntakse ja demagoogia võtte kasutamine kutsub esile nende inimeste naeru pahvaka, kelle peal seda rakendada püütakse, siis need võtted ei ole kasutatavad ja seda olekski tarvis saavutada. Mõnikord tundub, et aga kuidas siis üldse asju ajada, kui neid võtteid ei kasuta. Inimesed on demagoogiast sageli nii läbi imbunud, et nad ei pane enam tähelegi, kuidas petetakse. Muidugi sõltub kõik eesmärgist. Kui inimene teenib ausat ja õiglast eesmärki, siis on tarvis tõepoolest ju saavutada, et inimesed saaksid sellest aru, soostuksid, nõustuksid, tuleksid kaasa, aitaksid kogu oma jõuga kaasa nende eesmärkide saavutamisele. See on ju väga kena, siin pole halba midagi. Jutan end sellest tõesti, mida taotletakse. Kui taotletakse inimeste kallutamist väärate eesmärkide saavutamiseks ja väära orientatsiooni loomiseks, sel juhul on asi halb, kui taotletakse igati kõlbeliselt korrektseid eesmärke, seda, mis on inimeste vajaduste ning kultuuriseostega kooskõlas, meie Eesti kultuuri väärtuste, normide, müütide, tabudega kooskõlas, siis on hästi. Nii et probleem isenesest inimeste jaoks ei ole nendes võtetes, vaid kõlbelises tagamaas, mis nende võtete taga on. Ja selles kõiges peab inimene ise orienteeruma. Siin ei saa keegi kunagi tulla ja kepiga kriips ette tõmmata, vaat siit nüüd algab demagoogia, siit maalt oli päris hea. Siin oli lubatud, seal on keelatud. Seda keegi tule teile ette ütlema ja kriipsu tõmbama. Oma peaga peab suutma välja jagada, mis on mis ja kes on kes. Nüüd aga ma kutsuksin mõtlema selle üle, kuidas järgnevat materjali, järgnevat teksti, järgnevat mõtteid endale niimoodi sisse võtta, et neid saaks tegelikult kasutada kuulates mõnda teksti või lugedes pelgalt. Võib tekkida niisugune kena tunne, et oli päris huvitav. Aga omikul kuulatud tekst on lõunaks juba meelest läinud. Edaspidiseks täielik kadunud. Peale mulje ei jää mitte midagi. Et oli päris huvitav. Sellest ei piisa. Mida siin näiteks tuua? Me ütleme, kas või võtame mingi toreda anekdoodi, mis tõesti ajab naerma. See võib meelest minna otsa kohe, kui ei õnnestu, leida kedagi, kellele kohe edasi rääkida. Aga kui räägid ühe korra, teise korra, kolmas korra, naerad kaasa, siis jääb meelde elu lõpuni. Ma tunnen ära, miks ma seda näidet praegu siin räägin. Ja selleks, et soovitada neid demagoogia probleeme, neid kõlbelise käitumise tegur asju, arutada lähedaste inimestega, rääkida edasi, missugused trikke siin ja seal kasutatakse selleks, et inimeste
mõtteid ja tundeid kallutada. Ja kui õnnestub leida 2, 3, 4 tähelepanelikku ja heatahtliku kuulejat, kaasamõtlejat, no siis jääb endale päris hästi meelde, võibolla elu lõpuni. Siis muutuvad teadmised operatsionaalseteks väärtusteks või instrumentaalseteks väärtusteks, ütleme tööriistadeks. Ega selles kõiges ei ole midagi uut ja erilist, uskumatut ja uudist. Inimesed teavad seda, aga nii mõnigi kord on tegemist nii palju, et pole aega ja tundub, et küll ma kunagi edaspidi teen. No ja siis ongi juba ilja. Nii et seda tuleb üsna kohe teha, mitte ükskord kunagi. Siis peab hakkab otsast peale jälle. Nii siis, kuidas seda kõike kasutada, millest me räägime? Siin tuleb meil 10 arutlust ja see kõik võib minna sassi, kui ei tehta märkmeid. Vajaleks teha märkmeid, nii et kes kuulama hakkab, et paper peab liiat näpu vahele ja kas või märk sõnad endale välja tuua. Nende sõnade tähendus kuidagi märkide juurde ja tekitada ka mõningaid mudeleid. Mudelid on need mõttekonstruktsioonid, mis esindavad tegelikkust. Ja vaadake näiteks järele, milline on siis näiteks otsustamine, kuidas otsuseid tehakse, kuidas moodi otsustamiseks vajalikud eeldused luuakse, mis otsustamisega kaasneb. Vastutab ju see, kes otsustab. Aga kui otsustamine veeretada kellegi teise kaela, no siis tegija ei otsusta või ei vastuta. Kui kuidagi moodi, et otsustad ise, kui suur tähtis asja me otsustad ise ära, ja siis pead ise vastutama ka üksipäni. Aga üksipäni keegi vastutada päris hästi ei saa, sest koos vastutused kujuneb ka aktiivsus. Aga kui inimestel ümberringi vastutustunnet ei ole ja aktiivsust ka ei ole, sest nemad ei ole seda otsustanud, see ei ole nende mõte, see on tahe, siis on passiivsus, hoolimatus, ükskõiksus. Nii et ühiskonnas on probleemid oma vahel väga seotud. Ja ma ütlesin praegu sõna probleemid ja nüüd tekib küsimus, kus need probleemid asuvad. Probleemid asuvad ainult inimeste peas, teadvuses. Väljaspool inimesi tegelikkuses probleeme pole. Ja see, mis ühele on probleemiks, võib teisele inimese olla niisugune asja, mille üldse pole mingi probleem. Selge. Aga probleem ja see kõlbeline käitumine kui probleem tekib meil alles siis ja ainult siis, kui meil on peas kujutlus sellest, mis moodi peaks olema, mis moodi oleks hea, mis moodi oleks normaalne. Ja kui me näeme, kuidas tegelikult on, ja see ei ole kooskõlas meie kujutlusega sellest, mis peab olema, siis on probleem, kui meil ei ole ükskõik. Nii siis probleemi nägemiseks peab olema vähemalt 3 eeldust. Esiteks me peame teadma, kuidas on, teiseks peame teadma, kuidas peaks olema, kuidas oleks normaalne, kuidas demokraatlikus ühiskonnas oleks vajalik ja kolmandaks aktiivne suhtumine sellesse vastuolusse tegeliku ja vajaliku vahel. Nii siis igasugune inimsuhtlemine ühiskonnas, perekonnas, organisatsioonides igal pool kujuneb inimestele probleemiks ainult siis, kui nad on küllalt taritud, informeeritud ja kogenud, kui nad teavad, mis moodi peaks olema ja teavad ka seda, kuidas tegelikult on. Kui nad suudavad ette näha igasuguse tegevusega kaasnevad võimalike tulemusi ja tagajärgi. Ja võt selleks, see ongi haridustase. Kui see kõik õnnestub, kui meil õnnestub kujundada ja ka õpetajatel koolis näiteks ja igal kultuuriasutustes, igal pool ka massikommunikatsiooni vahendus ajakirjandusel ja nii edasi, õnnestub rahvast hoida tasemel, kus ta on suuteline ilusti orienteeruma ja nägema, sel juhul, ma arvan,
ka meie kursus aitab sellel kõigel pisut kaasa ja kokkuvõttes võib inimesi õnnitleda. Kui see kõik aga ei õnnestu, no mis siis teha? No siis tuleb avaldada kaastunnet. No jah, ei tea. Ega mitte keegi, mitte kuskil, mitte kuidagi ei saa panna inimestele pähe haridust. Ei saa panna pähe teadmisi, ei saa panna pähe oskusi. Need kujunevad. Ja see hariduse andmise juttu, mida räägid, see ka üsna sageli, et üks kool annab ikka parema hariduse kui teine ja ülikooli haridus. Ja see on vitsaga vee peale kirjutatud jutud. Haridust ei saa anda, mitte keegi, mitte kuidagi, mitte kuskil, mitte mingil juhul haridus anda. Mõeldamatu. Võimalik on sättida nii, et inimene kujuneks haritud inimeseks. Ja võimalik on sättida nii, et inimesel oleks huvi. Huvi enda ja enda ümbritseva maailma vastu, täiesti inimeste vastu. Ja kui on huvi, kui huvi õnnestub hoida ja kui on süsteemsus, kui on ilusti mõte, tegu ja tunne on seotud oma vahel, siis hakkab minema ja siis inimesed kujunud haritud inimesteks, kes tahavad olla informeeritud, tahavad osaleda ühiskonnikus elus, tahavad teha otsuseid, ei värise, ei karda, ei lükka neid edasi tagasi või teiste kaela. No sel juhul kujuneb demokraatlik ühiskond. Aga kui seda kõik eeldusi ei ole, siis ei saa tekkida demokraatlik ühiskond. Siis on kahjuks mingisugune totalitaarne ühiskond, autoritaarne ühiskond, milles domineerivad igasugust käsud ja keelud, domineerib kõiki liiki, iga liiki demagoogia. Paarkümmend aastat tagasi, kus küsite, seltsimehed, kes on selle poolt, et niimoodi teha, palun tõsta käega märkkonda, kõik tõstavad kätt. Igaüks mõtleb, no mida küll nüüd teha. Tegelikult ei ole üldse poolt, aga vastu, kes on vastu, mitte kedagi, mitte ühtinge. Kes on erapooletu, mitte kedagi. Kõik on poolt. Käe tõstmise järgi just nagu oleks kõik poolt. Kui õnnestuks vaadata, mis inimeste peas on, kõik vastu. Aga ütelda ei saa, sest siis tuleb nii palju ebameeldivusi. Siis mis siis kõik juhtub, kui keegi tõstab kätte, tema on vastu. Siis ei ole otsa ja kääretnud ebameeldi. Järelikult tõsta kätte ole poolt ja see on konformsus, mis kujuneb inimestel. No, sel juhul demagoogia võtetel on oma koht ja vajadus ja siis ongi üks suur demagoogitsemine hommikust õhtuni. Nii et demagoogia levi tegelikult iseloomustab ühiskonna kvaliteet. Ühiskonna kvaliteeti, mis ilmneb inimeste arukuse, nende tõe otsingu, nende iseseisvuse, nende julguse, nende tulevikutunnetuse ja kultuuriseose ja vastutustunde, aktiivsuse ja nendes kohta. Kui see kõik on väga nõrk ja puudulik või niisugune varjatud ja peidetud, siis on ruumi tema kogitsemiseks küll ja viskond läheb end põhja poole, läheb alla, käib alla. Organisatsioon käib samamoodi alla, perekond käib alla ja varisemine, kokku varisemine, noh, on end aja küsimus. Nõud ühiskond varises kokku ja täiesti arusaadavatel põhjustel. Muidugi ilmneb see kõlbeline allakäik ka majanduses ja siis majandusteadlased ütlevad, et majandus oligi allakäigu peamine põhjus ja lagunemise põhjus, aga noh, sama palju on alust öelda ka, et lagunemine oli tingitud kõlbelisest allakäigust ja kõlmatu käitumise domineerimisest. Moraalil on tähtsus igas ühiskonnas, ka meie ühiskonnas, mitte ainult nendes, mis on nüüd, millest on nüüd õnneks ainult mälestus veel ja seegi tasapisi kustumas. Moraalil on tohutu tähendus
igapäevases elus, igapäevases inimsuhtlemises, sõpruses, koostöös, igal regulatsiooni tasandil. Seega ma tahaks öelda, et algab kursus, demagoogia kursus või demokraatia ja demagoogia kooskäsitlemise kursus on põhimõtteliselt tähtis ja võimaldab inimestel ennast vaadelda, oma lähemad tuttavaid analüüsida, vaadata ja ma loodan, et igaüks leiab siit enda jaoks olulist ja see oluline võib teisel inimesel olla hoopis teistsugune. Ma ei ütle, et keegi siin minu asemel või ükskõik kus teab igal juhul ja alati, mis on õige, mis on vale. Aga seda ka ei saa öelda, et keegi ei tea midagi. Inimkonna ajalugu on täis neid küllalt palju neid juhtumid, mis on õpetlikud ja kes on jälginud läbi sajandite inimeste elamist, olemist ja tegureid, millest see sõltub, see saavutab taseme, kus ta suudab ära tunda ja ette näha, mis ongi hariduse mõõt. Ja seda soovin kõigile. Soovin head kuulamist edasi, kaasa mõtlemist, märkmete tegemist, arutamist oma lähedaste inimestega ja enese harimise programmi loomist. Ükski õppe ei saa olla ammendav, iga õppe on vaid eelduse loomine edasiseks enese täiendamiseks. Ja see enese täiendamine kestab elupäevade lõpuni ja annaks õnne meil kõigil olla pidevalt enese täiendamise teel. Täiskasvanute õppe ei ole sugugi vähem tähtis kui laste õppe koolis. Koolis lapsed õpivad selleks, et saavutada arengutase, millel nad on suutelised ennast täiendama kogu elu, igas elu valdkonnas. Ja inimene, ühiskond, grupp, perekond, kollektiiv ja selle tegutsemine kui mehanism ühiskonna ja kultuuri edendamisel ei ole vähe tähtis. Jõuduseks kõigeks soovides lõpetame esimese arutluse.